Hola, hoy es miércoles 1 de julio del 2020. Estamos comenzando un nuevo mes. Te doy la bienvenida. El día de hoy vamos a tener dos clases porque es miércoles, comunicación y matemática. Estamos en nuestra clase de comunicación y empezamos saludando. Hola, hola, yo te saludo con un hola, hola. Yo te saludo con un hola, hola. Yo te saludo así. Hola, hola. Yo te saludo con un hola, hola. Yo te saludo con un hola, hola. Yo te saludo así. Nos ponemos en presencia de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Es un buen día para dar gracias. Vamos a dar gracias a Dios porque empieza un nuevo mes. Demos gracias al Señor, demos gracias. Demos gracias al Señor. Demos gracias al Señor, demos gracias. Demos gracias al Señor. Por la mañana que se levanta, el día canta y yo canto al Creador. Por la mañana que se levanta, el día canta y yo canto al Creador. Y ahora que hemos dejado en manos de Papito Dios este mes de julio, vamos a también a cantar algunas canciones de nuestra bienvenida. Vamos a cantar dos canciones. Vamos a cantar, por ejemplo, a ver, La Vaca Lola, que les gusta mucho. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace mu. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace mu. Vamos a cantar también Mariposita, a ver. Mariposita que está en la cocina haciendo chocolate para la madrina. Poti, poti, pata de palo, ojo de vidrio y nariz de guacamayo. Muy bien. Ahora que estamos empezando el mes de julio, recuerda que es el mes en el cual celebramos las fiestas patrias. Por eso, a partir de hoy, todo lo que envíes, fotografías y en todo lo que participes, por ejemplo las clases en vivo, debes portar el uniforme de la institución, tu casaca y la escarapela, ¿sí? ¿Qué sucede con los que no tenemos el uniforme porque aún no lo hemos comprado? En ese caso vamos a utilizar una chompa o una casaca de los colores más parecidos de nuestra institución. Nuestra casaca es de color azul. Así que de hoy en adelante vamos con mucho respeto y con mucho amor a ir avanzando, vamos creciendo y también estamos en un mes muy especial. Qué bonito es cumplir las normas, aprender a cumplir las normas desde pequeñitos. Excelente. En nuestra clase de comunicación, como en todas las áreas, estamos en la semana de reforzar. Así que vamos a reforzar todo lo que hemos aprendido acerca de los sonidos, de los objetos y de los animales. ¿Qué te parece si recordamos algunas cosas que hemos visto? Vamos a hacerlo juntos. El reloj te dice tic-tac, tic-tac, es lo que te dice tic-tac, tic-tac, eso es lo que dice tic-tac, tic-tac, sábado a las 9:30 ven si ven. El reloj te dice tic-tac, tic-tac, es lo que te dice tic-tac, tic-tac, eso es lo que dice tic-tac, tic-tac, sábado a las 9:30 ven si ven. La granja del abuelo. En la granja del abuelo, ia, ia, oh, hay un perro que hace guau, ia, ia, oh. Un perro aquí, un perro allá, un guau aquí, un guau allá, guau, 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 guau. En la granja de mi abuelo, ia, ia, oh, hay una vaca que hace mu, ia, ia, oh. Una vaca aquí, una vaca acá, con un mu aquí, un mu allá, mu, mu, mu. En la granja del abuelo, ia, ia, oh, hay un gato que hace miau, ia, ia, oh. Un gato aquí, un gato allá, un miau aquí, un miau allá, miau, miau,
aquí, un pato allá, un cuá aquí, un cuá allá. Cuá, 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 cuá. En la granja de mi abuelo, ia, ia, oh. Hay un chanchito que hace uy, ia, ia, oh. Un chanchito aquí, un chanchito allá, un hoy aquí, un hoy allá. Hoy, hoy, hoy. Muy bien, esta canción la vamos a seguir practicando y cantando. Tenemos una larga lista de canciones de animales. Muy bien, a cantarlas. Muy bien, eso ha sido todo por hoy en nuestra clase de comunicación.